DJ kasih drop. Subuh kami gerak sudah mata kelak masih lagi mamai. Joran panjang kami angkat kono hari ini. Jackpot sampai di kulam senyum just selfie dulu. Bak kita kasih mantap. Angin perlahan air kulam tenang. Strike indah bunyi. DJ kira 1, 2, 3. Air kulam tenang, angin panas sejuk. Strike indah ada bunyi tapi kita senyum saja. Tania Bapada yang juara. Kumpau lagi. Strike indah datang tapi hati gembira kalau dapat juara. Apa rahasia umpan power kau tuh? Kumpau jangan putus asa. Kita coba lagi. Bass turun kepala goyang. DJ drop padu semua goyang. Walau ikan indah mau makan, semangat kaki pancing tetap tinggi. Sampai masa habis. Walau ikan indah naik, bass DJ tetap kuat. Anak kelawar hidup kunun umpan paling top. Padahal ikan tizin jadi kita stay groove. Dengar bass drop saja kepada juara. Apa bau umpan power kau tuh? Kita kumpau tetap semangat jangan hilang. Tania kepada juara. Kumpau pun jangan sedih, tetap goyang stage. Kumpau bass jegar, kepala goyang. Juara. Tania, Kumpau, kita coba lagi. Jangan putus asa. Kumpau, kita coba lagi. Jangan putus asa. Indah apa bah Kumpau? DJ kasih ulang. Esok kita datang lagi.